Hello. Jotono no sari kaham, chini joto chobani sengkrak, chini joto warriors rokno, tai joto chini khapangni, chini hani joto chobani sengkrak rokno hamjakma tai chobani chibai. Ang tini Facebook live o norokni bwskango phaina nangmani obono khwna je 2nd June 2025 je Gumoti district ni atta block, tinta subdivision tei kaisa district magistrate ni je office no chwng totally je shut khaina naimani, close khaina naimani, obono tei kisa update tai lukurokni bwskango kisa kok sanani bagwino ang Facebook live o tini ma phaikha. Belai belai khe hambai jotono no, joto chini support, chwng joto chini warriors rok bai kokdukni bisingtwi kwrwngwi tongo. Chini South District ni warriors rok bai bo chwng kokdukni bisingtwi kwrwngwi tongo. In fact, kwbangma organization je tongnai rok, borok bo khwnani je Gumoti district no Youth Tipra Federation ni bisingtwi je shut khaina naimani, close khaina naimani, obono support khainani bagwi khwnani salo phaibainai. In fact, belai belai khe hambai ma rwo chini Tipra Women's Federations ni leadership ri tongnai rokno. Borok bo khwnani salo phaiwi chobao chwng bai support khainani bagwi borok bo phainai. Thasingo just ani thani information sok paikha je additional SP, Gumoti district ni chini tongnai additional SP Sobik De, bo kaisa news media ni bisingtwi o kokno sanani chaitok kha, khwnani je Youth Tipra Federations ni bon dagokjakmani Gumoti district no borok abono romnani bagwi, kasunani bagwi 1500 plus police force, including TSR rokno tubui deploy khainai hwnwi je borokni statement rwmani abo chwng saimankha tai khwnakha. Chwng khwnani je chini movement, khwnani je chini agitations, khwnani je chwng ban je dagokmani Gumoti district ni bisingo borok khai 1500 police deploy khainai. Chwng hwnkhe 5000 plus warriors rok se chwng khwna a jaga attend khlaiwi khwnani je chini agitations, je chini movement, je ban khaina naimano chwng success khlai phunuknai hai se. Ang jotto chini YTF ni warriors rokno haino hai teisa koinai, jottono, jotto warriors rokno time ni sai swkang phaiwi khwna sok painani bagwi, jotto warriors rok time ni swkang phaiwi sok paiwi khwnani movement no participate khainani bagwi, jotto warriors rok time ni sai swkang no phaiwi aro indiscipline babe yawi discipline babe, in a disciplined manner khwnani movement no success khlainani bagwi. Tabuk bo chwng je press meet khaimani pore already 24 hours lai thangkha. Government of Tripura rokni kunu statement chwng manya kho. Government of Tripura ni kunu response chwng tabuk bo maya kho. Government of Tripura rok obono least bother khlaiwi, obono ignore khlai tongmani chini mokolni bwskango chwng phlang phlang khe nugwi tongo hai se. So, through this Facebook Live, I would like also to convey a clear message to the government of Tripura. They should take this matter seriously as much as quickly as possible, hai se. Otherwise, they will have to face the consequence in the days to come. Chini agitations no, chini movement no more intensify chwng khlainai hai se. Khwna hwnkhe just starting se chini bagwi, judi khwna ni bisingo positive response nukya hwnkhe, positive kunu sign chwng manya hwnkha hwnkhe, chini YTF rokni bisingo not only Gumoti district, it will affect even West district o wngnai, South district o wngnai, Unakoti district o wngnai, nini Sipahijala district o wngnai, nini North district o wngnai, Dhalai district o wngnai, jotto jagano Tripura ni binno binno jagao wngnai hai se. So Government of Tripura obono serious note khlai dakti dakti khai step nanani nango. Chini ha bubagra jotono saimano, the most influential leaders entire North East o se. O entire North East ni most influential leaders jephru public ni upliftment ni bagwi Gumoti district o tongnai gorib ongso chini borok rokni development ni bagwi, projects ni bagwi samung je rukiwi tongmani no expedite khainani bagwi malaina naimani je ignore khlaijakmani, disregard khaijakmani, abono kunu mote khai phano chwng siring khai tongmanya, gosi manya. In fact, it is not the fight for only YTF alone. This fight hwnkhe joto Tiprasani chini respect ni bagwi, Tiprasani honors ni bagwi, Tiprasani choba se hai se. Nini je jagao Honorable Minister of Home Affairs se chini His Highness no Maharaj ni borom rwui multiple time malainani bagwi kok sai tong mano. Je jagao Prime Minister Narendra Modi malai mano. Je jagao nini kwbangma cabinet ministers rok central o tongnai malai mano. Khoroksa district magistrate, othoso nini district magistrate eba je administration ni officers rok, je chini public representative rok bai kaham halok narwgwi public ni betterment ni bagwi samung khaina nangma jorao je disregard khaijakmano YTF kunu khai phano gosiwi manya hai se. So khwnani chobani bisingtwi chwng obono clear message Government of Tripura no send khlainai, convey khlainai je dakti dakti kha step nanani wngthu, action nanani wngthu. In fact, je bini Prime Minister Excellency je award mankha, chini Torit Kanti Chakma, abono phano se rosai nanani nango hai se. Obo hai VIP attitude, VIP je culture, VIP je bini behavior, obo kunu khai phano Tripura ni hasteo tong kwchang boyar nainai takhuk song, development nainai Tiprasa rok, development nainai kwbangma ongsoni community ni bororok obono kunu khai phano gosiwi manya hai se. Aboni bagwi ang sanai YTF rok tomorrow jotono kebo nogo aswk tongyawi. In fact, not only Gumoti district ni YTF simiya, jotto ongsoni YTF rok khwnani salo nongkhornani nangnai, phainani nangnai, o chobo nongkhornani nangnai hai se. Chwng ang haino hai repeat ma khayo, Subik je Dey, additional SP statement rwkha, 1500 plus borok khwna borokni je force borok deploy khainai hinwi, including TSR rokno, chini Youth Tipra Federations ni je dagokjak bandh no kasunani bagwi hai se. Chwng kunu khai phano mani manya, khwnani sal chwng peaceful babe no, democratic ni babe je law and orders no kaisa phano chwng violate khayawi no chwng khwnani je choba no khlainani thangwi tongo. Judi no obo hai khlai tini chwngno stop khainani naikha hwnkhe, chini rights no seknani naikha hwnkhe, YTF will respond with a strong message hai se. Aboni bagwi ang sanai, joto YTF ni warriors rok, get ready for tomorrow's movement. Jotono phaibaidi, time to time phaibaidi. Tai ang haino hai repeat khaio hai se. Total chini bisingo total tongo eight ta block tongo, atta block. Tam tamo block tong, nini Matabari block tongo, a jagao, Gumoti district ni bisingo, nini Tepania block tongo, Gumoti district ni bisingo, nini Killa block tongo, aroni bisingo, nini Kakrabon block tongo, aroni bisingo, nini Omorpur block tongo, aroni bisingo, nini Ompi block, Karbuk block, Silasori block, o block rok bo khwnani salo closed wngnai, shut wngnai. YTF ni warriors rok, chini Tipra Motha ni warriors rok, chini TWF ni warriors rok, obono khwna strong babe chwng ma khlainai. Not only that, chwng belai khe happy, kwbangma organization ni borok rok chwng bai kok duk ni bisingtwi kwrwngwi tongo. Abo borok bo chwngno khwna support rwnani. Ani je movement no jotono time to time phai sok paina nangnai, tai kebo indiscipline wngyawi, Kaham kwrwng khai chwng khnani movement ni bisingo thansa ni choba ma phunuknai, thansa ni mari ma phunuknai, kaisa tai kaisa no hamya sanani thangya, kaisa tai kaisa no chaya phunuknani thangya, kaisa tai kaisa ni birud choba khainani thangya, o choba hwnkha hwnkhe Tiprasa ni rights ni choba, o choba hwnkhe Gumoti district ni public ni rights ni choba, o choba hwnkha hwnkhe je VIP culture khlaiwi jonogon ni development no rukiri tonmani, VIP culture ni bisingtwi jonogon ni je samung no stop khai tongmani, obono jobab rwnani bagwi se, strong response rwnani bagwi, strong message convey khlainani bagwi se khnani YTF ni choba hai si. So, TWF rok chini leaders rok bo dakti dakti no phai manjak phai khe belai khe chanai. Not only TWF, nini Tipra Motha ni joto warriors rok oro phai manjak phai khe belai khe chanai. Tai TISF, Tripura Indigenous Student Federations ni leaders rok bo dakti dakti bongni warriors rok ni bisingtwi phai sok phai khe chanai. Not only that, a jaga o joto tongnai am janta rok, public rok, borok bo phai mankha hwnkhe belai belai khe chanai. Tamni hwnkhe chini o choba Gumoti district ni public rokno, gorib ongso borok rokno, je chini luku rokno justice rwnani bagwi khnani choba, rights rwnani bagwi khnani choba, khoroksa je most influential leaders North East ni, entire North East ni, bono disregard khaimani, not only chini His Highness no disregard khaimani klaiya, abo entire Tiprasa no disregard khlaimani klaio hai si. Obo hai disregard khlaimani no chwng khna strong jobab chwng rwnai. Strong message chwng rwnai hai si. Jeswk phano police 1500 plus bongni force phano deploy khaitu, chwng YTF warriors rok, YTF ni sengkrak rok, khna chwng a barriers no par khai chwng thangwi khnani movement no chwng success khlainai. Abo wngkha chini promise, abo wngkha chini swmai hai si. Aboni bagwi norok jotono no ang haino hai taisa khani hamjakma tei chobani chibai yapharwi khnani salo malai phinai, khnani salo malai lainai, tei khnani o chobao chwng joto pal baksa khe thansa tongmani bisingtwi chwng success khlainai hai si. Chini YTF.